Joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Hing khe phai di, tini yo pho chung Isor ni kautma bo Kaubru audio Bible deing yo tini yo chung khnalai phi na. Kautma kaham Luk bsung 10ma ni no tini yo chung khnalai nai pai ri ya. Hing khe phai di, chini bo somoi srahhama wo nrao joto no palma saing ou, taoh wo pho nrao se laibi phaimo Mathai, Mark, Luk, tini bo Luk wo chung souhphai ha, akhe tre Mathai, Mark wo ni kautma rao no je jon khna yama rao taoh wo pho tongmo ong sing ha hing khe nrao abo playlist snammo tong ou, ar playlist wo thanng ye nrao khnamai nai kautma kaham Mathai, Mark ni. Hing khe phai di chung raisalai na bo somoi no. Bsung 10. Kaumkhrouh wo soi yagmo 72 no Jisu hoihmo. Abo ni yakgu wo Chubagra tre 72 no song ha, akhe brao no bini skang wo je bung thanng ni choungmo para rao wo chlangnoi chlangnoi khe ye hoihsao ha. Akhe bung brao ni thing yo sa ha, Mai kmoi le alidra sei, himba ranai rao se bang ya. Are ong mi, mai kmoi ni bagraha no saingsa di, bung bini mai kmoi yo ranai rao no hoihkhlaimai yag naima. Nrao thanngsra di, nai di, ang nrao no bera bsa soiku blung wo hoihmo dei khe ma hoih ha. Rangzali, khorja, akhe yakhlah rao mungha pho ta tui di, akhe lama wo keha no pho ta khlum di. Nrao je hahsoingmo nouh wo, Bo nouhkhong kchang tong thou, hing ye skang ye di. Aro wo khakchang saonai keha suh tong sing khe, nrao ni khakchangmo bini thing yo bathaoh nai. Himba kroi ong sing khle, abo le nrao ni thing yono pherao ye phaiphi nai. Akhe abo nouh wono brao rikhlaimo no chánung ong ye tong di. Tma ong mi, tangnai le tangmo sing mai yag naima tong ou. Nouhboi nouhboi yo nrao ta ka di. Akhe para wo hahsoing phuh wo brao nrao no lasao khe, nrao ni buskang wo tma no ri yag, abo no chá di. Aro bsing yo raohya tongmo no hamri di, akhe Isor ni ha le nrao ni bsing yo se souhphai ha hing ye brao no sa di. Akhe nrao para wo hahsoing phuh wo nrao no lasao yag ya ong khe, aboro ni lama rao wo mkhaihkhlai ye sa di, Nrao ni para ni haduri chini yapha rao wo gbamo soite se nrao chung bai ktha ya ongmo ni chung buka ye khui ha. Are hing pho nrao Isor ni ha le sampha ha hing ye si di. Ang nrao no sakhnari yanou, Sodom ni dosa kláimo sal se abo para wo dosa klái yag naima ni slái le choñha jromsoi ni laikhuh nai. Khathoi ya rao ni para. O Korasin, nrao le ham se ham ya. O Bethsaida, nrao le ham se ham ya. Nrao ni thing yo samung ktor ktor tang yagmo dei Turon bai Sidon wo tang yag mi ong sing khle, brao le choñha skang wo se sala kaing ye thahphla wo achouh ye bkha pherao pai khamung. Himba Turon bai Sidon ni baoh ye dosa kláimo se nrao ni baoh ye dosa kláimo ni slái choñha jromsoi ni laikhuh nai. Akhe nung Khupornaum, nungba kchuha wo tuisa yag wanou hing ye de tong? Nung no le patal wo se khuikhlai yag nai ha. Akhe Jisu bini sichu rao no sa ha, Je nrao ni kau khnanai le aini kau nono khna ou. Akhe je brouh nrao ni kau khna ya le aini kau nono khna ya. Akhe je brouh aini kau no khna ya brouh le ang no hoihkhlainaiha ni kau nono khna ya. Abo 72 rao pheraomo. Abo 72 rao khusi khe pheraolai ha. Brao saphai ha, Chubagraha, mtai hamya rao soite se nini mmung bai chini yaphang wo ma kláiphai ou. Akhe Jisu brao ni thing yo sa ha, Ang le Soitan no nougkha phor dei khe sahka ni kraikhlai phaimo no nuh ha. Nai di, ang le nrao ni sahka wo chubu bai young khangrai no kapheih ye hing yag naima bai ampanai rao no mchemmai yag naima ni phaing ri ha. Akhe mungha pho nrao no dugu rimai nai ya. Are pho mtai rao nrao ni thing yo chempai ou hing ye le ta kha ka di, himba kchuha wo nrao ni mmung soi yagmo tong ou hing ye se kha ka di. Jisu kha kamo. Arphuh jora wo só Phola Kthar mai ye khakchangmo kplung ong ye Jisu sa ha, Apa, ang nung no hambai risa ou, nougkha bai ha ni bagra, nung le bo joto manoi rao no sinkrung rao bai bchi ni krung rao ni thing yo sakhouh yama ni, abo rao no apheihha rao ni thing yo sisplang ri mi. Are nou Apa, nini choungmo le bodei só nou, joto manoi se aini thing yo ripai yag ha, akhe keha pho Apa no khui ye le abo Bsala no le sning ya. Akhe Apa no pho Bsala siri ni hing ye thir khemo brouh ni bade le si ya. Abo ni khe sichu rao ni bkhaoh bai naihoih ye uang khe sa ha, Je nrao nuhmo no nuhnai mkoih rao le ham kha. Tma hing khe, duari rao akhe raja gbangma rao se nrao nuhmo no nai ni mchumo sei, are pho nuhnang ya. Akhe nrao khnamo no khna ni mchumo sei, are pho khnanang ya. Khatungsung nuhnaiha Samaria ni brouh. Akhe nai di, Tuimungma phrungnai keha Jisu no bkha nai ni hing ye bahcha ye sa ha, O phrungnaiha, jonommo thangmo rangma mai ni ang tma só khe yag nai nang? Jisu bung no sa ha, Nung Tuimungma boi yo tma hing ye soi yagmo mai brekhe tong? Akhe bung yachaoh ye sa ha, Nung nini Bagra Isor no nini jesuh khaphang bai, nini jesuh rangma bai, nini jesuh phaing bai, akhe nini jesuh choungmung bai ham yag di, akhe nini tongsong pal rao no pho sasaoh dei khe ham yag di. Jisu sa ha, Nung le khroh kheno sa ha, bo nono tang di, akhe nung thang nai. Himba bung sasaoh no deramo kroi khe phnuh ni hing ye Jisu no kau swunngphi ha, Akhe sbo le aini tongsong pal? Jisu kau pherao ye sa ha, Keha brouh Jerusalem ni Jerikhu doli bkhaoh bai hingkhlainang thanng tong phuh wo, bung dakaih rao ni yak wo klái ha. Abo dakaih rao bini jesuh tongmo stroih lapai ye bung no snam bu ye thoi kchoha khe ye khuinang thanng ha. Arphuh wo samung wo klái ye keha aokchai abo lama deing hingkhlainang thanng ha. Himba bung abo brouhha no nuh khe, tre bkhaoh bai kakhoing ye thanng ha. Abo bung deino keha Lebi pho bung abo zaga wo souhphai ye abo brouhha no nuh khe, tre bkhaoh bai kakhoinang thanng ha. Himba keha Samaria brouhha hingdei hingdei abo brouhha tongmo zaga wo souhphai ye bung no nuh khe, bung bari khatungsung nuh ha. Akhe bung thanng ye bini kpla rao no thao bai grep toi lu ye khaphung ha. Akhe bini sasaoh ni gáda sahka wo bausa ye bung no krungha leinghoihthai nouh wo tuibi ye khacheh khe moiphai ha. Abo ni tre sal deing yo khe bung poicha denari le noi karoi ye abo leinghoihthai nouh bagraha ri ye sa ha, Bo brouhha no khacheh khe naigra di, akhe nung tre bini bandra wo rang spháinang khe, ang pherao phuh wo nung no praophi nai. Abo ni khe Jisu bung no swunngkhlai ha, Bo brouh khrouhtham rao ni bsing yo sbo le abo dagaih ni yak wo kláinaiha ni tongsong pal nung le klái yag? Akhe abo brouhha sakhlai ha, Abo bung no uaingsouhkhlainaiha sei. Akhe Jisu bung no sa ha, Thanng ye nung pho abo deino tang di. Jisu Martha bai Mari no malaimo. Waiha brao lama hing tong phuh wo, Martha hing yagnai broi keha Jisu no bini nouh wo tuinang ha. Akhe bini bahanao keha tong ou, mmung khe Mari, bung khebu Chubagra ni yakoung wo achouh ye bini phrungmo no khna ye tong mi. Himba jang Martha le snamo ye se khaukchu yag ye tong ha. Are ong mi bung Jisu ni thing yo sasa ha, Chubagraha, nungba nuhphi ya dei, ang hanao ang no saohhung moi yag nai bera ye khuibimo no? Himba Jisu bung no kau pherao ye sa ha, Martha, Martha, nung le hamung sning ya choungpheh ye se kosla ong ye tong simblei. Nangmo le mungha chouh sei. Mari le chámo bthai no se saikhouh ye la ha, abo no bini thing ni kplehri ye keha pho seih ye tuinangmai ya. Akhe takhu rao, tini yo le chung uchih bo Isor ni kautma khnaphi ha, akhe bo khnamo ni deing yo pho chung bchi ya naima chung srai khe chung mai ou. Ani bo Isor ni kautma chuha ni chung khnamo dei khe buskang wo pho chung mai sao nai, akhe bo video le bo Isor ni kauthai athai ni chung khnamo, tini yo le bo suh wo no chung mthaohlai nai. Are bo Isor ni kautma, bo Kaubru audio Bible ni deing yo chung khnalaimo, buskang wo pho chung mai sao nai. Are bo Isor ni kautma chung thai athai ni khnamo, chung joto ni sahka wo Kchusoyang Probhu Jisu Khristo se kta khe ye srabo ri thou. Amen.